gulad mind. Kas sa näed mind? Mul on tunne, et sa näed mind. Minu nimi on Piret. Kas teil on ka külm? Mul on jube külm. Ma olen siin päris pikka aega olnud ja mul ei ole midagi muud olnud teha, kui raamatuid lugeda. Nendes raamatutes on päris toredad lood. Näete neid raamatuid siin? Osad lehed on katki läinud ja raamatu küljest ära tulnud. Aga ma olen need ikka saanud lugeda. Ja ma mõtlesin, et ma loen täna teile ka mõne loo. Sest need on päris õudsed lood ja mulle meeldivad õudsed lood. Ma loodan, et te ikka kuulete mind. Sest mulle on päris tükk aega tundunud, et mitte keegi ei kuule mind ega näe mind. Esimene lugu räägib ühest naisest. Kes on olnud pikka aega ühe jälitaja küüsis. Ja ta otsustab endale osta maja ühte väiksesse linna, kust teda keegi üles ei leiaks. Ja ta loodab, et selles uues majas ja selles uues linnas ei leia tema jälitaja teda üles, kuigi tema eelmine jälitaja on vahistatud ja kinni pandud. Ei suutnud naine raputada endalt tunnet, et siiski kellegi silmad jälgivad teda. Maja, mille ta ostis, oli odav, kuna selles majas oli kunagi elanud sari mõrvar. Aga kuna neli perekonda olid peale seda sarimõrvarit veel seal elanud ja ei olnud midagi kurtnud ja see maja oli odav, siis ta otsustas siiski sinna elama minna. Maja oli suur ja küllaltki vana. Aga see maja meeldis talle. Maja oli ilusti renoveeritud ja seal oli mugav ja hubane mööbel sees. Kuigi kõik kiitsid seda maja, siis nädal peale sisse kolimist talle enam see maja ei meeldinud. Seal enam ennast mugavalt. Talle tundus just kui kellegi silmad jälgiksid teda. Ja see tunne süvenes ja süvenes. Vana maja teeb ikka hääli, noginaid, krabinaid. Vahel tuulega, kui puuoksad kriipisid maja seinasid,
seinu ja iga kord, kui vihma sabinal sadas, tundus talle, just kui sajad sõrmed koputaksid vastu klaasi. Kuid kõige tugevam tunne oli see, et just kui kellegi silmad jälgiksid tema igat liigutust. Päevade ja nädalatega tekkisid ta silma alla tumedad kotid, sest et ta ei saanud magada. Tal ei olnud und. Ja öösiti tale tundus just kui keegi hingaks kuklasse. Ja ta lõpuks otsustas minna ööseks sõbranna juurde, sest et ta ei suutnud seal enam magada. Ja ta hakkas järjest rohkem uurima selle sari mõrvari kohta, kes seal majas elas. Räägitakse, et sari mõrvar oli nartsissist ja ta ei saanud ka magada. Ja ta sai ainult magada juhul, kui kellegi silmad olid temal. Siiski ma koju tagasi ja üritas selle kõheduse tunde maha raputada, et see tuleb lihtsalt sellest kohast ja selle koha legendidest ja otsustas endale süüa valmistada. Ja süüa tehes ta ei suutnud seda tunnet endalt raputada, et mingid silmad jälgivad teda ja ta läks nii endast välja, et ta viskas nua vastu seina ja nuga tegi seina sisse augu. Ja august jõlitasid tale vastu pimedusest silmad. Silmad, mis olid purgis lause sees. Ta eemus sellest nii hirmsasti, et hakkas kippseina lahti kookima, et näha, mis selle taga on. Ja ta lõhkus seda seina järjest rohkem ja rohkem. Järjest rohkem ja rohkem purke silmadega tuli lagedale. Ja kõik need silmad olid kogu aeg olnud suunatud tema poole, olles seal seina taga ja riiulitel. Tuleb välja, et see mees ei mõrvanud ainult seda ühte tüdrukut, kes oli hernehirmutise peal. Vaid tema kätetöö tuli remonditud kippseina tagant riiulitelt purkide näol välja. Ja tuleb välja, et kõik need purgid ja kõik need silmad olid kogu aja sellele naisele suunatud. Kas teil on juba piisavalt kõhe? Ma soovin teile põnevat ja kõhedat Halloweeni aega. Kui te näete mind ja kui te see video meeldis, siis palun pange like ja palun subscribe, kui te veel seda teinud ei ole. Ja ma loodan, et näeme juba teie.